emergencia, no tenemos instrumentos básicos, ni altímetro, ni velocímetro. Declaramos emergencia. Tenemos problemas acá de lectura de instrumentos. Nos van a tener que ayudar en altitudes y velocidades. Recibido. ¿Hay algún avión que pueda salir a rescate de nosotros? Espérate, no. Sí, correcto, vamos a coordinar de inmediato. Too low terrain. Alarma de terreno. Too low terrain. Alarma de terreno. Too low terrain. Wind shear. Wind shear. Wind shear. Todas Too las low terrain. horas, Too low terrain. que estamos sobre el agua, ¿no es cierto? ¿Cómo sabemos la velocidad que tenemos? Estamos impactando en agua. Dale, mi vida. Too low terrain. Too low terrain. Nos vamos a invertir. Full.